Kedamtang Aru niphai 26 arni Hanjanglangso Sports Association atum chepatirpi ponsi Karlitang Lakhan Sing Rongphar, Karlitang Sika Teronpi Memorial Champion Trophy lapen Karlitang Kongching Timung pen Karlitang Kanam Hansepi Memorial Runners Up Trophy angdung kiti pathupon. Labangso angdung kiti kepathu along Hanjanglangso Sports Association amaiphu Jivan Chandra Pathak kachepahemphupon amei along alohi aman pen Sarupathar MAC Kadom Terangpi chetongdun. Lapen anparta barim EM Ramsing Tokbi, KSA BDC amaiphu Raju Engleng, rat asai klembang Robi Rongpi, Janasing Phangcho, Langtuk Timung pen danglok VDC Chairman Silarson Rongpi atum chetongdun. Arni kangsam porphai 3 ra achitim apor pen kepangchengpon bangso angdung kiti kepathu ahut Eagle FC lapen Zogam FC atum angbongsi pathuponlo. Kepathu kecheng pen natnat pathu aterang atum kachedai koi ajok goal chipi un-edetlo. Bonta puthot angdeng mate second half ahut Zogam FC atum pen Eagle FC atum aphan ball pumni thapponlo. Bonta Eagle FC atum abangke kachitudun un-edet ajok Zogam FC atumsi chepahaiponlo. Nong-e kepajir apor ahut Hanjanglangso Sports Association amaiphu Jivan Chandra Pathak pen japonsi runners up anong-e Jivan Chandra Pathak lapen VDC Chairman Silarson Rongpi atum pensi pajirponlo. Lapen kehai atum aphan MAC Kadom Terangpi lapen Pratap Rongphar atum pensi trophy lapen tangka pajirponlo. Bokajan pen Anand Terang lapen Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.